Ffion dwi'n un o swyddogion tîm chwaraeon am oes. Heddiw yma dwi am wneud sesiwn ffitrwydd efo chi yn defnyddio step. Mi all fod yn stepan gwylod grisia yn y tŷ, neu mi all fod yn step tu allan yn yr ardd. I gychwyn, da ni am gresu'r corff i fyny. Triwch wneud pob un o sefydliadau yma am tua 30 eiliad. Rwan da ni am gresu lawr, triwch ddal pob stretch am tua 20 eiliad.